အလုံးသောတရားချစ်ခင်သူတော်ဆင်များဓမ္မသဘင်မဆခင်မှာ32ဘုံအရာ10မြင့်နာအနန္တစัจ java လာ၌ရှိကြသောအနန္တသတ္တဝါတွေဘေယခသိင္ငိင္ကြစေဖို့ဆေယခသိင္ငိင္ကြစေဖို့နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြစေဖို့အလုံးမေတ္တာဓာတ်တွေပို့လို့ကြရအောင်မေတ္တာဘောဇာဘက်ကလေးတွေဘုန်းကြီးတို့ဆိုပေးတဲ့နောက်ကလက်ပြီးတော့တစ်ခေါက်စီညီညွတ်ကြဆွလိုက်ကြပြီးတဲ့အခါမှာ3ခေါက်စီတပြိုင်နက်တည်းမေတ္တာပို့ကြရမယ်ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာဘေးရန်ကွယ်ချမ်းသာကြပါစေမေတ္တာနှလုံးကိုယ်စီသုံးရှင်ပြုံးကြပါစေမေတ္တာယံသူဒါသမုအဘုကင်းပါစေမေတ္တာရေစံကိုစီဖြံအချမ်းကြပါစေခန္တီယံဒါသမံတွန်းလှန်နိုင်ပါစေန္တီနှလုံးအစင်သုံးရှင်ပြုံးကြပါစေဓမ္မေတ္တာစွာကပ္ပလွန်ငြိမ်းချမ်းကြပါစေမေတ္တာနိသာကရောလောကေသမ္မာဘာတုဒုက္ခံကရောမေတ္တာတိတလရံတိဟိဒုက္ခံတုဘုသိတာပဇာလောကေသတ္တဝါအလီလီခောမိပောလလောကတကပါတွင်၌မေတ္တာနိသာကရောမေတ္တာဣလူဖွင့်ဖြူပဝင်းငွေလမင်းကြီးသည်
Tamatata wadadwe imya sebo adaya shunga kaumo swa Dukhangara dule wanda ngale shwepyo nalau se walang la yaku chanda gopyu laya Badu yang lekin wibile makha iya bo shumya adaya thumpa baze tadi Medha di dalarandi hi medha bhuilaya aida sandhi yagwaro pshin Medha di dalarandi hi medha bhuilaya aida sandhi yagwaro di Pudhi da bhava lwanta mwamalati dwe agaunda Vasa gava khipwe bibi naiti ne miyaswata dawado di Dukhan dukho se ikha bhiya kwa yui Vang ta da kwa chyam ta ja pa se kong ta di Tata doya shisa dhaku ne kasong la vijyo se ye Nyajangala shena yi samire chenga sa denlo Madale miyo, maha aumi miyo ne, leze na lang. Lanshe se ne, shese de lanjara. Naga, eye da shema. Da sam muye, kona se, kona ne bi muene. Kaumbu, chambi ulo se njimbara, dire gu damadu vego. Yaku ka medha adhita medha padanane sate bale bhavi Dhammadvim vaito ake yashi lage jakaunta Eya chekhen durase prita bhaunto ni dekwa dhonsa dhapo Eya semyena Ananda satcha wala mahasijato ananda tattavarve Beya khatai ginyinja bhasi Seya khatai ginyinja bhasi nilo sikwa Ichanja bhaze lo midhada dwi piyangwebi Dhammadvengo satyem pole bhavi Dhammadveng satyem pole bhi lo jinyare chenga Shenayi ne mire nasya pipa Nenali naucha bhi lo hore di bhega Abu shen nene yo mala lo bohiro da saunet na bove Dhabi me bohiro brida jiyaraga Dilo pyen Yerega ngāre kōmbo dēn thāda lōvē Hattā pya pya lūni lē, no? Ērā kāmya miyāng hō kādūrō hō bīrō Dēyāvā dēnā gāngzō mē Dēyā sōyē tūmā kāunē lē, no? Ērā bābhyāmālē sālāshē Kūnāsā kūnānīt sōrē Wineshin dosamoye kampu kwa didama asuga. Miasa bhiya Magadha daye miyoro yasa joye Shibbe Vediyaka taundan Enda dhala lengu ma nididonga Nabrita Shidhaunjo Chayambira Dajamin Yavla Yavla Bira Dajaga Bhyago Mire Eri Amipshi Lipyo Ekanta Miya Gadabhama Bhagavad Bhuna Chaupataka Bhyashin Koramyati Magadedu Magadadaindo Nai Raza gahe dangalo kakho noa chandho lo Yata yosura shumyura ma Vediyake babade vediyaka daundan nai Pyohi ba daundan le Vediyaka daundan Alam bhyam bhyo Vediyaka sura saloya dibhaka Pullong puttayin lo dibhaya Ani daunanjire paunire dibhaneka Pullong ni si bhi thaunthadalo ve
သပနေကသိ်ချ်ချ်တိုးနေအောင်ပေါက်တ်မသူကမှမခု်မလ်တွေတွေကြောင်အပင်နေကလုံချောပီတအကိုင်းနေ်ပေးမထွက်ပဲနင့်အပေါကိုထောင်တက်သွာ်အလိုပလုံးနေစီထာနဲ့တူလု်အသပင်နေရ်ပေါပေါဟာပေါလုံးနေစီထောင်ထာနဲ့တူလု်။အဲ့ဒီတောင်တန်းကြီးကိုခေါ်တယ်ဝေဒီယကေပပတိဝေဒီယကတောင်တန်းမှာပြောရပါတောင်တန်းလေအေးသစ်ပင်နေဘလူမမခုတ်လို့ကြက်ကြက်တိုးပေါက်တာသစ်ပင်နေဘယ်လိုပုံပေါက်သွားလဲပုလုံးထောင်ထားသလိုပဲဘုရားတို့နိုင်ငံကသစ်ပင်ကကုန်သွားပြီးခြုံပုတ်ပဲကြံခုတ်လိုက်ကြတာပုလုံးနဲ့တူတဲ့သစ်ပင်ဘယ်မှမရတော့ဝေရိယကေပပရိဝေရိယကတောင်တန်း၌အိန္ဒသလကုဟာယံအိန္ဒသလလှိုင်ကူမှာအိန္ဒသလလှိုင်ကူတဲ့ဘဂဝါဘုန်းတော်ချုပ်ပါသခင်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်သည်ဧကကောဝအဖော်မမိတယောက်ဒီဒီဝိဟရတိဣရိယပဋ္ဌာမြတ်တာရှင်ပြုံးငါတည်းသုံးစံနေတော်မူခဲ့ပါပဲတည်ရာဇဂျုံမျိုးရဲ့အရှိဘက်ဝိရိယကတောင်တန်းတဲ့ကအိဒ္ဓသာလလှိုင်ကူမှာတဲ့မြတ်စွာဘုရားနေနေတဲ့အိဒ္ဓသာလဆိုတဲ့ပါဠိပုဒ်ကနပဲပင်လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်။ဘာလဲ?လိုင်ကူအဝမှာနပဲပင်နေအများကြီးပေါ့။အဲ့ဒီလိုင်ကူရဲ့မြတ်စွာဘုရားတပါးတည်းနေနေတာ။ဒေနာကောပတ္တသဗ္ဗေနထောခါရုံကဘေကောဒေဝနာမိန်တော်သတုမရိတာပရိသနဏ္ဍိယကောဆိုးရတဲ့နတ်တော်သနင်တရားမင်းဟာအတိတိယဒေဝတံသဟသေဟိနတ်ပရိသရှေသုံးတို့တဲ့တတ်တိန်အတူတကားယေနဘဂဝါတေနုပသင်္ကမိဘုရားရှိရာကိုချင်ကလာတယ်ယေရှာဘုရားဝေဒိယကတောင်အိန္ဒသာလလေကူမနေနေတော်တရားမင်းနတ်ပရိသနောက်ကရှင်သောပါတယ်လှံကူပေါက်ရောက်လာတယ်ပဲ။ဘာဖြစ်လို့တရားမင်းရောက်လာတာလဲလို့မေးရင်ပရိသတ်ကြီး။တရားမင်းမှာသေနမိတ်ငါးပါးထင်းနေတယ်။ဘာထင်းနေ?နတ်တွေမှာသေကန်ကြီးရနမိတ်ငါးပါးထင်းနော်။တက်အဝတ်တွေအကုန်လုံးညှိုးသွားတယ်။နှစ်ကကိုကထွက်တဲ့အယောင်တွေမှိန်သွားတယ်။ဘောနတ်ဥယျာဉ်ရှိသမျှနတ်ပန်းတွေအကုန်ညှိုးသွားတယ်။လေးခန္ဓာကိုယ်ကချွေးတွေထွက်လာ။ငါအလွန်ကြီးကျယ်တဲ့နတ်စည်းစိမ်ခံစားနေရပေမဲ့မပျော်ဘူးတဲ့။ဘယ်နှစ်ခုလဲ?အဲ့ဒီငါးခုဖြစ်လာတာဟာတရားမင်းအတွက်သေဖို့လို့နမိတ်ပြတာတဲ့နော်ကိုမန်လေးကလူတွေကိုစည်းစင်လေးနဲ့ကိုဟာကိုတော်ပျော်သေးတယ်မို့လားပျော်သေးရင်မသေးသေးဘူးပဲမပျော်ဘူးဆိုရင်တော့သတိထားအဲ့တော့တရားမင်းကသေတော့မယ်လို့သူ့ကိုယ်သူသိတယ်သွားသည်တော့သူတတော်စိတ်ပင်ပန်းသွားတာကဘာလဲလို့ဆိုတော့သေပြီးရင်တရားပြန်ဖြစ်ဖို့မသိကြဘူး။သူသေပြီးရင်တရားပြန်ဖြစ်ဖို့ဘာလဲ?အေးအဲ့ဒါကိုသူတတော်စိတ်ထိခိုက်သူမှချစ်စွာသောမိဘရား၄ယောက်ရှိသူဇာတာသူဓမ္မသူစိတ်တာသူနန္ဒာအယံကနဂရေ၅သန်းတကြတကြနော်အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ဒီလောက်ကြီးကြီးတဲ့စီစဉ်တွေကိုဆွတ်လွတ်ဖို့ရန်သူသိပ်ပြီးတော့စိတ်ပင်ပန်း
तो छः वादो मैया जो लिया गोले वेदु मसों बिए नहीं पैरा ब्रेडा दुई चीज़ा लूलू बियों में ना सगलो नो ये दिखा तो ये जनी जो लिया का अगर ये दूधी दा बीलो लूलू बियों में दिखा ना याँ जा युद्वाये दुबले लो ऐरा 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 सही बुझो मेरे गाये जनी जो लिया ना उठा नदा अधे ने न्यादवाये नो ऐरा वाने जाजीबे से ऐरा सही पूरा ऐरा नहीं बाम है पूरा ये मजीबु भाई चीले से बदे जाम प्यान पिपु ये चीले ब्याजा बाबिये मनले ले भाप्ये पो ये जी ले गोआ गो ये जी जना जी ना गो ये ने गो राशी जामा दी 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 तो जाएगा भाप्यां पिचे तो जाए प्यां पिचे माहोले या लेमलो भूले ऐरा ऐरा जा मधे के लिए गा सेंट या ना ओमे सो बीरो खदो दो सेंचा ला दे में चेंजी ले दो लगाऊंगा हाँ दासो ये लगाऊं मतेंगे खसो तो तुम्हारे बे म्यासा म्यासी ये लैंगुवा को याद दो नीडा मोमेंटे वो लैंगुवा याद ऐसा चीमो का मसोजी याद ला रहे थे जा प्यान नीरे लैंगुरे मोमेंटे वो रे ब्रेडाई अभी मैं मंडोरे मा सेबी लेबी ने माइनी अच्छा ही महोबने यावला लो ना ऐरा बाले वाले लो सरो ना बदु शिवी लो याये कामले शिरोबी चिलाइन डो दू ना का बाले रे नदी रे मा पेंसा दिखा ना ता पारे बदुले पेंसा सरो ना गु दिखी सरो याऊंडो ऐरे ना ता मा सरो ना डों चोंगे साउंडी रे ना था पेंसा दीखा याँ डोंग बलावे माने दूधे किमी जेन्ये लोग बाला पेंसा दीखा याँ डोंग ले रे लोग आगू ठोकवा मेरे लोगों वाई भी ढबों ढप्पा प्यान नहीं मावो फेसबुक ठे खना खना बलू प्याने में ऐडी पोवा गुरा याँ डोंग आरों मचो मुबयो भये ईरे गोंचा ठारे दोगा ब्रिडी व अगलों चोरों चेरे भयो भये रे कोम्पिये ने कोयो कोजी कोम्बो डिनारे टाइम है दूरस बने या पेंसरी का लो तंदा या ठोंने क्या समाविया गाड़ों का ठों ठाले ना धन्ना म्यून्वे लो ब्योलो यारा वो ऐने पेंसरी का ना दागा म्यासा बियाने येनी रे खना खना बियासी द्वार नाजा पेंसरी का गोल्लो डे एक आ गाँचे मो खाबो सोजी यावला रा गाँडे काम मखाऊ ये बु ऐना जा मेंगा भयाने येनी बीता सिरो मेंगा लुलाई में मेंशी आता लगा खाओ भयाशा जामे लारे छुएरे ले ठोए नेबी याऊने ले मई नेबी वो दे ले न्यू नेबी बंदे ले न्यू नेबी सीज़े ले मबियोराव तो बियो क्वा पेंसरी का गांसाली बेबी रो मदद था तो अच्छे तरह से जामेंगो खेलो ब्याये सलाम बीरा बोली अयोध्य बीरा लेट पहने ना के का अयोध्य बीरा का लेट पहने मोला बुढ़ा बादा का अयोध्य बीरा का अयोध्य बीरा लेट न पहने मोला ये दचांबेरी ने अयोध्य बीरा गांवली न्यू बीरो प्याने ठाउना मिवियाजी ले आओ ये जारे मा तू यीजा का याओ चान्यां पामा ते याबो यीजा पारा हाँ ऐरी यीजा को तू लुबियो ले साउने लुबियो ले निराच्यावी तखामा मत खाया देवु ऐना जाखुए येरो याबो हिसो बीरो दगा खाव लेंगुरे वेंदा बीरो म्यासा व्याशीरो भाव याव दो दजामे लाजाओ मबियोगु सांठो बीरो दचेंसो बीरो सांठीरे
ये जदी का लोग बो तू कहीं सा तू लोग था तो जा कहीं सा था बेचे था तो जा सही नहीं है ना जाऊं क्यों हम देखा तू ये सा जाऊं तू तो मशीन रहने ये सा है अल्लाह बा बुरे को कोई था रे तो चेंज से लीबो ऐरा को अकाउंट दी रहा भैया नो ญาติสาวเบี้ยก็ตีรถหมู่เลยถ้าใบแม้มะตาหูเปียงพี่รอหน้าถองหมู่เลยตะญาเมญีทะเชิญลีหน้าถองย่าเห็นเสยเอและเอชี้สีรอลูกดิโลนะลงต้วนเนเนดูเรญาติสาวเบี้ยก็เลยหน้าถองเนทะเชิญซ้องรอมาเบี้ยก็แห่อโซเนอดีอดีเนอโซไล่เลยอญีถุยชีบาบีเรกว่า ญาติสาวเบี้ยก็ชี้จู้เลยแม้นลายเองกฤษะเปียวโหลสรแล้วมาตะบี้รอกฤษะบ่ฮู้เด้ตัวกฤษะก็ทะชิ้นโซดาปี้ตัวอีซาอาจารย์โซดาอุกอมะตะบอกูจ่านับปริตะก็บลาวแลเปาะเจเจเปาะนับปริตะก็ 6,000 ดุริยะวิสัตตาเดอัลลาบะริพั่วเรนับปริตะ8,000อกุ้มตีไม่ตั้วบุล่ะตะจามินีแลเวดีกองเนี่ยดีกองมายีซาဖြစ်နေเลยဆိုတာตีตั้วได้มุล่ะเอ้อล่ะอခွင့်อเยยอยู่ดาพี่รอมาตะจามินลาเดอาจารย์โหชอกเดตะจามินโหพยาဝင်ๆไปไล่เดไหลงูเดဝင်ตั้วบิ ကျိုးပြောထားမယ်ဘုရားပရိသတ်သိခြင်းလိမ့်မဲ့တင်တယ်အဲ့ဒီနတ်သမီးအချော့ဒုရိယဝိသသာနဲ့စောင်းတီးတဲ့ပိဿသိခာနဲ့ညာသေးလားလို့ဆိုတာဒီပိဿသိခြင်းနေမဲ့တင်တယ်သိခြင်းနဲ့မဟုတ်လားအဲ့ဒါပြောပြီးရေစိတ်ချရင်မကောင်းဘူးလားဒေါသမွေးအဲ့ပိဿသိခြင်းဘုံကဓမြို့တရားမဟုတ်ဘူးရေစားညာတာသိခြင်း ญาติสาวเบี้ยก็ขึ้นปุ๋ยเลยตะจาเมวนทัวร์เลยไม่เปล่าผู้ฉันทําพระญาติโหมหยอดตะจาก็อู้ฉะญาติสาวเบี้ยก็ทุกขีหอตุเทวานะมิตรเทวานะมิตรนัตติก็สวยได้ตะกะตะจาเม ဒုက္ခကိုစိတ်နှပြချမ်းသာခြင်းရှိသည်ဟောတုဖြစ်ပါစေတော့တရားမင်းကိုစိတ်နှပချမ်းသာပါစေလို့ဘဂဝါဘုန်းတော်ချုပ်ပါသံဃာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကမေတ္တာယာဥပမေတ္တာယာပရိမေတ္တာစိတ်နဲ့ပို့လွတ်တော်မူခဲ့ပါပဲတည်းတရားမင်းကြီးစိတ်ညစ်နေတာကိုဘုရားသိလို့ဘုရားကမေတ္တာပို့ပေးတယ် နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းနေတဲ့ဘုရားမေတ္တာရအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကတရားကိုခွင့်ပြုတယ်တရားရေမင်းရှောက်ချင်တာရှောက်ဆိုတော့တရားမင်းကသူသေးကနေပြီဆိုတဲ့အကြောင်းကိုမပြောဘူးပြောပြောမပြောပြောဘုရားကတော့သိတယ်ဒါပေမဲ့တရားကဘာရှောက်လဲလို့ဆိုတော့ဂေဗံယောဇနာခော မာရိတာဒေဝမနုသာသုရဏဂကန္တပယေစိညေတန္တိပုထုကာယတေအဝေရအဒန္တအသပတအပြပိဇဝေရေမူအဝေရိနောအဒါသပနတိသဝေရတဒန္တသသပတသပြပိဇဝေဟရန္တိတိအဲ့ဒါတရားချက်ဒိဗေကပါလေမြတ်စွာဘုရားကြီး လောကရှိတဲ့လူတွေရဲ့နတ်တွေရဲ့နဂါးတွေရဲ့ကလုံးတွေရဲ့အကုန်လုံးပဲဘေးရန်ကင်းကွာချမ်းသာစွာနေရပါလို့ဤပရိသတ်ရဲ့နားထောင်တာလူတွေနတ်တွေနဂါးတွေကလုံးတွေအကုန်လုံးနေရနေတဲ့ဆူတောင်းကြတယ်ဘေးရန်ကင်းကွာချမ်းသာစွာနေရပါလို့ဤဘာဆူတောင်းဘေးရန်ကင်းကွာချမ်းသာစွာနေရပါလို့ဤ တဏ္ဍာရီကလုံးနေရှိတဲ့၍ဒီဆုတောင်းနော်
Bodhavatariga Buddha Shidotan down the loop, Kriyanigale Kopiyatakintamabe, Begay Yangi Chana Jena Bisona Digavaniya Valu E. Kriyanila Piyatakintan, Dhammabe Mola. Isra Mada Vinigale Allah Shemyatama, Dilupe Janya Mava Chanyanda than Nibu Sutan Nijara. Hey, do they got level Bima Yitan, Madame, you bet down in Lee? Go away, Yada, Madura, Sudan, and Duruwe. Era the Yanga Piai, Yasha Piai. Be again, go Chanda, Zania, Valo Iso, we may look at you, be young and Mialita, Pia. Be any alone, Bobe. Nashi, the Gapalu, that is breathing. Lene breathe in, sit breathe in, anga breathe in, ye breathe in, li breathe in, me breathe in, men breathe in, the khutamya breathe in, anga breathe in, be any manu. Daniya mahu, daniya gavajima, ni randi be any, mishivula. Era bajam le lo. Deka devana minda nandiko suvere de jamini bhagavanda Bona chabadha kabhyashe koramyako Abhausi dilo yene Mimyan shali dadadi Langaji bhiya miyara bhajang le Mikunga dhala Era miasa beya pshire, moira breda, decha mata. Eitha misriya, thayosana kha divana minda. Deva manuta dura naga gandapa yisi yitandi putu kaya. Deva vira ta danda ta ta bada ta bya besa. Vihare muta veri na. Devanamira nanda gosuvana dekha da jame Eitha misriya da yosana Eitha misriya sore daya di nabacha Yoi baneba Eitha ye misriya ye Babalo bhyo nija adain bhyo Manalo jinye wando jinye No? Baba saka Eitha suraga, duravaya, aumya pshetan dode murego, machina bhu vamata. Elele bhyara jealous. Aumya na pshetan de jivare dode de soye, vanta ziya vepo la. Vamata na imbusare eri seithangu, eitha ko. Loga jiva bredaya, vamya vanta niya ma begina no. Daya, Machimana, Wamada, Name, Lemaka, Name, Pinne, Era, B, and Yan. Eva. Mason Yanga, Balena, Kushi, Radigush, Duravangu, Shea, Malona. Goye, Bainsane, Goye, Pose, Shengo, Bainsan Murego, Baduma, William Abijin, Seiko, Bakole, Miseria. Era nade luga nga mwere luga mwe senere luga senere pene De shire luga we baby we saye breda ye Nyenyan ye edwe mlebu la Shire luga le mawebu Mashire luga le shidu go machinabu digane pene raga No? Bane baye padibeka le Eitha ne misriya ye padibeka Everybody beka jam digane gabama babheta beya miyara Deyobi ji ka tohong du du de la raku Ne ya ne shibira tathe leukhere Amerika ne majena lagu yam bhejara mola Deyob ne Amerika ne Shere oka deyob ka thay muayra thay senyera Mosi dong matekhe Mosi dong tatekhe le senyera ume Mosi dong no hana Do you know Nama? Mother Jiri Nayala Mazirangani, the said that Dongyala, Pyongbiro, Dilbiji, the Hong Dutte, the Dekabalunga,
Mesi Bubido Moji at it and they talk of my yap. And I go, Maji Nada got Mary Gandhi. And I under the bread I say, Duty Ga Amya Apia Botno. Chandare Luoji go Babjele, Maji Nap. But the other way, Chanda the Lee Bali, the Lubabioni Jara. Any chandare Ludega, any kind of Ludego, Miamaji, we be for sort of beer, Mabinia. Any Nakuja Gabama Babjeta, beer, Miara. Dago Miasa pay up, Pire. Deva na main da na de go suya de deka de jame. Eda misiya da yosana mana lo jin de wondo jin so de da yosin de ya di na ba jao. Deva sa na do di lega manu da sa lu do di lega. Da wira biya ni miya bira da dhanda biya dhanda zin bira da da ba da. And they say, Kanya Yabida, we are around the Loga Manini Jaya Reyelo. Nada Luna Dosia Biace, Gora Miaga, the Gada, the Jami, Abinya Megongo, Yagara di Sosai, Meshi Hode Manzoa, Pichara Mugabe the D. Brida jiya aung madha kabama biya ni ba jau miya Eda misiya jau Padu jau biya miya re lu luo ma biyone, no? Lu miyo go le ma biyone Beda miya bha lu miyo bhe phe phe Beba da go kwe re beda yao shi re padu bhe phe phe Eda ne misiya ma akolong aturu bhe How do you say? Manalura Bhamariya Manalujin English Mirikandaya Manalujin Bhaptula Turuwe Bhamana English Mirikandavekwe Adharadiya Gaune Lupangana Weepini Neshi the Yusayere Ludego We Chwini the Chwini the Ludeya Ujjam Shambula Anata Bendika Yo Anathana Nyonge Swane Aguya Menire Lurego Bindan Dadadi Tamenjure Chidalong Eindai Kelobiyame Jobless Alolame Homeless Aimishu Mandali Maleku Miyashire No Alolame Shivu Aimame Shivu Jauhnya mana ni luli, mali muda debal le sompiam, wine ni deh. Negeri daya kat bohiro, karena landa show ni, mereka mau bira dua biar daya dua je. Mie karena kat dibenji ye, ome emeri, miyaji be. Ame kelinga le mulai dah mian, lambo makuda pau deh dah mian, no. Turu bo mui ni ni duri dia, saya ni lupa saya abu mui bih dalal, oh dana saya, no, ayam si, lau si, cuya ni bih do, yang kau ni di day memang ni le di day, eri lo om ayam lau le merego, nasi diwe teman cuyra anada bengkete, payah mabuan gendeh kata wedi. Mewye lebak lebak dega lebak mew lebem. Teman saya yang ini itu biro. Ni dana ni dana. Tetapi lom teman cuit. Betul le? Payane ko madu ya debu. Dada bangko mafia debu. Daya debu ma manabu debu. Dere biaya bunga pada mafia debu anada bay. Aku ya menir, ngan nir ludego, niran temen cuire mula. Nibba mepuro nabi bima biro dumdiu, pasai ne cuire, karuna ne cuira. Mana cuira? Eri karuna daya piam puan biro, eri luda bime cuime soye.
Eri lambi ka luri, tegu ne nire, tezu ne lele luri, dudabin chuchori nire luri, madaka lambi raimashit. Another way, no, that he didn't mean to lie in the root of the channel, my way. Pray that, no? In a dana suraga, what other I go, me obedo lure, dana le shire, da Buddha bada poma pola. Buddha bada mabogi no gara, karuna dana, badana. Neva lemadibu, this aliva lemadibu, abeliva le namle. Ain lemishibu. Allah le mesiu, sahaja le mesiu. Biasa ngujiga, macam siapa, buih lagi tengah, dengit dia usulnya amiori, mana? Oh, kita bawa dulu, kelili dia, dengit dia buih dah. Eri dah doa lili, nasi mazhi, so biro ni yang wicuira. Enaku badana kau, karuna dana. Dengan ini boleh terjadi mari dana kau kau ni bertunggal, pada ini dana kau kau ni tunggal. Enak boleh beri dah biang cung lagi, no balai. Ida mesti ada yang sana. Durabaya jiwa rendu dah aminangul lemakan nainde seita era go ida. Kau yang si rari kau ngabja senya mui ni dah lude kau we mabe nain deh seita, era kabarale meseria, eri daya naba thonga re kabama, nyengchangi maya bule be yang miamelo, nada nali rosia mian sabia koromia kadade jamie ya binya megongo. Yagara di sausai meshi oda manzwa bhijjaro muge bhavedadi. Tanya chyai bhi chena dhwara. Sab mehre. Eri eitha mesriya ka bhajyaun chitale. Gwense kale mola. Chenjo lelu. No? Ambu kesa rega dilo sene. Ina mesti ya bajang pihdale, piap pihme. Ina mesti yang kau marida, ina mesti yang kau diwana menda. Biya nida nam biya damude yang biya zadikan. Diwana menda nade kosuya nade kata jam. Ina mesti yang manalojine wondojine suraha. Biya nidana chichene mongjin jang pita. Eda mesiya ba jang pita. Shidde mongne. Lulaga yiga le asan na pete alekong maniya. Bebe ma makabene aleka dwane yino chanda melu tine. Chit sura asan na pete. Mon sura santa phe dilo mola. Chidde sura bhoma bhaphe le misriya. Chidduro ye bhoma bhaphe le misriya. Koshiddu gotishan lutiya vennan dhwajan. Eri luthi virabhe mola. Shen dhwara, no? Nala le avnodami bhyome. Riva na ili shwe na ili laida. Koji chidde na ili. Ladang jiwa lah, pemetan, mabebu, cie bahpie, meseria, dasen, no, kosedu, betul le mana, sen cira dah makanan bu, dilomola, mana luri jara bahpie le, kami yang biasa, kami yang terima kau me, dilomola, eh, era jambi jambi ni danang. Eda misri yamana lojene wadojene sura didiya nabaha. Biya nidana cheche mounye ngasa dewe pide lo. Dada luna dosya piyashe goramya ka diwana mingdata. Tajami yadinya mikongo piyakaro di sosai meshi odema zwabhye charo mulai bhavetati.
Pointa Bredago. The Nilo Nibu Tare, Chowlanga Buri, Oga Nibi, Nisha Masolo, Dana Zon Do Ambura. No. There will be a boom, maybe the Piaian, Pony Lishi Lope, Malo, Jawa. Eva de Yang, Namu, Messeria de Yang, Namu, Sudadego, Shelling, Josia, Mianishi, Mabioro. Gwensekli mata. Kabalaga baja biya miya. Eda misiya jam. Eda misiya baja pshe. Che che maunye jam pshe de. Da ein ba ba de. Na ein ba on yudwa. Dira sammire. Biya biya kamari da gini dana gini muriya gini zadika gini ba ba wong. Bani Bhagava Bona Jira Mudamya Sabya Biya Biya Che Chene Bongjian Sore Dina Baha Kaini Dana Kaini Muriya Bhajao Pitale Lo Bhagavanda Bongjian Bhadaka Biya Shinkura Miyako Abba Si Dilo Yine Mbile Yau Shale Dari Ridai nama dong begonga cipta ne munda begala mitale. Piapa sih me, no? Biya biyangga dewa nama inda sanda nidana sanda sadigan sanda babawa dewa nama inda nadi gosuya dega dejame. Biya biya chichene mongyeha Sanda nidana sanda jangpita Chichene mongyeha ba jangpita Sanda jangpita Sanda ye nauma domo shima Bama sa lungli tela Allo Tela Dwe pa Oh, dwe om yo They care about you, but you're not with Buddha. Allo Santa, be on Lope, Ludi, Hachisia, Magamula. Allo be on Lope, in the Bogori, Allo Sempirelli. Allo be on Allo Chan, on Loma be in the Babi, Bali, or Lahe, Shendra, Hola. Naga down Nanga, Lahe, Sure, Mu, Yapula. Lehe sura naga damnanga miu biora. Miu ro lehe pojiga konakau shikau yao. Allo seere naga rego dene de kau da da biro poji lutan chue mwe seku bera poji seyo lehe manshir. Pama bima mesi seyo ma poji leze sabi. No? Yarari ba leu le meye. Erari seya leu. Nyasi seyong deyong ye di Ain sanji ke equipment dasong solo che Anesong dola tadine tong tong tambo che Seyong adu ayaka dua du sa equipment bonyi te Nayao pao lai do Degene bonyi ro lo lara Lu pao Le rin cho cho Nyasi mien toa cha Malau thale shea No Seyong le se Beritahu, dadain tungtung tu ya kedai. Saya on tayo ko dolar, dadain bu bunyi luar itu. Saya on lese so yang belau boleh. 4 million mana bula? Bunyi pesan surah elu sur. Share, no? Bagaimana bula? Mana lo on do mesiru, no? Boleh beritahu ada banyak teh biru dekat, tengah. Bahasa udang dekat ada bihkan tidak ada teh, tokata, elu. Ari tau gongong ait, di lobi dah, no? Eh, dari dah. Era sara liga, laga ni biar ni bajau mian, yo. Ida mesia jau, ida mesia bajau pi. Cece ne mungkin jau, cete muna bajau pi. Sanda jau, sanda biang lobi deh bokori bapi le, cuci aku. Lu kong kong ma kong kong sanha biyin chita.
ในกลางเลยที่ธรรมดาที่เลยที่ตัดเลยที่ดีจีเลยอารมณ์เบี้ยวอารมณ์ไม่เบี้ยวด้วยจังตอนนี้อย่าเลยเฮรีไม่อยู่เนาะเอร่าจังบีอาบีอย่างเชื่อเชื่อในมงคลหาสันดานิดานันสันดาจังพิเดสันดาบีอย่างเชื่อเหม่บ่สันดาไม่เบี้ยวเหม่เนี่ยบ่เดี๋ยวมาละ ตบจ้ารอเปียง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 จาวันสโรยีฮอร์ไม่ใช่หรอกจาวันสโรยีพอยีรอเดียฮอร์เลี้ยงงานซากะเปลี่ยนบ่มาอับบัดเดียฮอร์พอยีรอนัดทำอะไรเลี้ยงงานเลิกด่าตบจ้ารอเปียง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 จาวันสันนับยีรอบาเพียร เปียงนี่เราลูชาโรไม่ลูชินาเปียงมาลูกไปไหมเชื่อเสียตัดดัวฮะสันดาพี่เด็กปกุเบ้ตบมาจ้ารอมองเปียงมองเปียงอะไรสันดาพี่องลงมาไปยีนอ่ะเปล่าโตโตตัดดัวบอลิโอเดี๋ยวมั่งละเอร่าโกสูตรอะไรเนี่ยตูเร่จาวินสโรกา ตบจ้ารอเปียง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 ตบมาจ้ารอเลยเบ้มองเปียงมองเปียงเปียงเปียงมองเปียงนับเป็นนัยยังยันนับเป็นสิเนาะสันดาเปียงมองเปียงตบจ้ารอเลยเปียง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 มองเปียงนับเป็นนัยยังงามาบายยังกูบายยันเนจังงาเปียงเนงามองเนมาลูกบ้านเนงาอุเพดา อามันตีรามาตันดีเอเนบันได้เจ้าไว้ประเดี๋ยวสีเสียงมันไม่ได้เนาะเชื่อเชื่อมองยินได้บาจังพิจารณาสันดาจังพิจารณาสันดาบีที่องลบีเย็นบาพิจารณาเชื่อไหมอโลสันดาไม่บีองบีองลงไม่บีไหนเนี่ยบุกเรียบาพิจารณาอโมขายาเมเอร่าสายสันดาขอมาริดา เกณฑ์นิดาหน้าเกณฑ์ธรรมดียาเกณฑ์สาดีก็เกณฑ์บาบวะบ่นาจิรามุตมิยาสับยาเอริสันดาก็เบิกลาดเลยไม่เปลี่ยนสันดาก็ดีวานะไม่ได้วิเดกานิดาโนวิเดกาธรรมดียาวิเดกาบาบวะยามีเอสันดาฮาวิเดจังพิธาเบียบาจังพิ วิเดกสุรากาตุยราจันนาวิเดกับบาลูกทะเลก็เดี๋ยวพอพี่เอเบียนยาสลีบาลีมาซาดียาซาเดลิเบชินเลจิยีรีบาลีจอบีร์เอียร์เดวันยาก้าวบ่ก้าวชาเลจันเนอีเบียร์เรลูมชิวเชียเดียเดียวเดทองเดียวนับบ่บ่เลดิเบลล์ลามีร์บาลูกตุยนี่ดะมัวลา ไอ้เรื่องดุยนี่ก็บาดดุยด่าลูกเจน่าดุยด่าลูกยังไม่เชื่อก็ด่าไปเบลจิกแลนดุยเบลูนี่ก็เจ้าเอลูกก็มาพิอบุเจ้าก็ยิบบูระมาคุมมาเล็บบนผู้เด่นดุยเบียมาลายลานายมาลายลานายมั่วเจ้าก็มีเกณฑ์ตลอดแต่เนี่ยเราเอลูไม่อยากดุยนี่อ่ะดุยลอยเอ็มไม่พิอบุเนาะ ไอ้เรื่องดุริยางบาลีลาลาเลสันดาริลาเอรายาสันดาก็เดวานามิดาวิเดกานิดานะนั่นตอนนี้เราจะมีสันดาฮาวิเดจังพิจารุตัดดัลลุนั่นดูสิอาบยาเสกกรมยากะเนกันตาเดวานามิดาตานั่นดูสุยารอดจะมีเยบียาเมกังก์ยากรอดีสุสัยเมชิโอเดมันจ้า พี่จ้ารอมูลัยบาเวดดีเรดายเมกอบันนักุชิตาเดลักกาจิมาบียานีบาจังมียาเนเอดามิสริยาบาจังพีดองเชจิมองยิเบกาลาเลสันดาบาจังพี เอร์ลับมันมีเยอะพอยิ่งเราวันตายเนาะได้ดีดีมันโลได้ดีดีสุดได้เชียว
วิเตยอกวิเตยอกก็มารีตาเก่งนี่ดาเนาะญาติสาพะดิวิเตอตวยริอตวยริอตวยริอาจารย์นี่ตองยอกเหมี่ยวยอกโดนแรกก็เหมี่ยวหลุผิดนี่เด้สิทธิ์เนาะเอ้อบาจองผิดตะเลดิวิเตหาบาจองผิดอ่ะญาติสาพะผีไล่มั้ย วิเตกกกติวาทะมิณฑะปะเป็นสะติญญาติงคาตมุตโยปะเป็นสะติญญาติงคาสาติโกปะเป็นสะติญญาติงคาปะพะวะนัตโตตะเนตะจาเมอะตะโยมโยตวยเดจันเนวิเตหะปะเป็นสะเตยาจองผิดทามะจาพูเดสะโลมัตตา ပါပင်စတရားအလုံးပြောပါပင်စတရားပါပင်စတရားပါပင်စတရားပါပင်စဆိုတဲ့ပါဠိပုဒ်ကဘာလို့ဒါလဲလို့မေးတန်တရာကိုချဲ့တဲ့တရားတန်တရာကိုရှေ့အောင်လုပ်တဲ့ဥစ္စာကိုပါပင်စခေါ်ဘုရားဗုဒ္ဓဘာသာသူတော်ရှင်တွေတကယ်ဟုတ်ဟုတ်မဟုတ်ဟုတ်တန်တရာကို ချဲ့ခြင်းသလားချုံခြင်းသလားလို့ပြီးအကုန်လုံးပြောလိုက်ပါလို့ရှင်ချုံခြင်းနဲ့ကြုံခြင်းနဲ့နော်တန်တရာကိုရှိခြင်းသလားတူခြင်းသလားမေးရင်မပြောဘူးတူခြင်းနဲ့ဒီလိုပဲပြောမယ်အတိပ္ပယ်တော့တကယ်နားလည်လို့တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တူခြင်းနဲ့ဆိုပေမဲ့တူအောင်လုံးနိုင်တဲ့သတ္တဝါပုဂ္ဂိုလ်ကခက်ရှားရှား မသိမသာရှိအောင်ချဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြီးပဲများဘုဒ္ဓကောင်မှုပြုတဲ့အခါမှာလည်းပဲတန်ត្រာချဲ့ထွင်တဲ့ကိလေသာတွေကပါပါသွားတန်ត្រာချဲ့ထွင်တဲ့တရားကိုဗုဒ္ဓရှင်တော်ကသုံးပါဟောတဏှာရဲ့မာနရဲ့ဒိဋ္ဌိရဲ့ပဲနှစ်ပါးဒီသုံးပါးကိုပပ္ပိဆတရားသုံးပါးဒီလိုခေါ်တယ် တဏ္ဍာလွန်ကဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းတန်ត្រာရှည်တတ်တာပဲမဟုတ်လားသုံးမဟောမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိအစွဲသန့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းတန်ត្រာမရှည်ဘူးလားမာနကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတန်ត្រာမကြဘူးလားဒီသုံးခုတစ်ခုခုရှိရင်အလုံးတန်ត្រာရှိပြီသာမှတ်တယ်အဲ့ဒီတဏ္ဍာမာနဒိဋ္ဌိတန်ត្រာချဲ့တဲ့တရားသုံးပါးစိတ်ထဲမှာနှလုံးသားထဲမှာရှိနေတယ်မလားကာလပတ်လုံးဘာတွေဖြစ်မှာ
ဒါရှိနေတဲ့မြတ်ဘာဖြစ်မလဲရှစ်ထာနဲ့မုံတာရှိတဲ့မြတ်ဘာလာလဲအိဒါမေရှိယရအိဒါမေရှိယကိုမချုပ်တီးနိုင်ရင်ကဘာလောကမှာကဘာစစ်တွေအထိဖြစ်လိမ့်မယ်ဒီလိုမဟုတ်လားဗုဒ္ဓနော်အိဒါသာလလင်ကူတဲမှာဒါကြောင့်မင်းနဲ့နတ်ပရိသတ်ရှစ်တောင်းကိုဖြည့်အဲဒါကြောင့် ဝိတေကောကောမာရိတာသန္ဒနိဒနောသဝိတေကောကောမာရိတာပပင်္စသိညာသင်္ခာသမှုရယောဒေဝနာမိန္ဒနတေကောဆိုရတဲ့သက္ကသကြာမင်ဝိတေကောဝိတေဆိုရာဟာပပင်္စသိညာသမှုရယောတဏ္ဏလောဘဆိုတဲ့သန္ဒရာချဲ့တဲ့တရားရှိနေသမျှတော့ ဒီဝိတ္တေရှိနေအောင်မှာပါပဲလို့သန္တလူနတ်တို့ဆရာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကသက္ကသတရားမင်းရဲ့ပညာမေခေါငောရာကရောတိဆုတ်ဆိုင်မရှိဟုတ်တယ်မှာစွာပြေကြတော်မူလိုက်ပါပဲတည်းပပိစတရားသုံးပါးထဲမှာဒီနေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကတဏ္ဏပပိစကိုပြောတယ် ဘာဟုတ်ပြောအဲအဲ့တော့နတ်တို့သတင်းသကြားမင်းကပပိစတရားတဏ္ဏပပိစဆိုတော့အဲ့ဒီတဏ္ဏဆိုတဲ့ပပိစတရားကဘယ်ကလာရလဲဆက်မေးပြန်တယ်ဝင်းဆက်အဲ့တော့ဒီနေရာချတော့ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ကြီးသီးပိသာဖြစ်လိမ့်မယ်ထင်တယ်
ဘုရားပြည်သာစုမြန်မာနိုင်ငံတော်မှာဘုဂုစရပြည်ကြီးရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်နော်ပရိသတ်သမုပ္ပါဒရားဟာတော်တော်ထွန်းကားပရိသတ်သမုပ္ပါဒမှာဘုရားပရိသတ်ယုတ်ကြည်အဲ့ဒီတဏှာဘယ်ကလာတယ်လို့မေးရင်ဘယ်လိုယုတ်ဝေဒနာသမုဒယာတဏှာသမုဒယောဝေဒနာပစ္စယတဏှာပေါ့ဗျာ ခင်ဗျားတို့ယုတ်နေတာပဲเนาะအဲ့ဒီတဏှာဘယ်ဟာလဲဝေဒနာဟာလားဒီလိုမဟုတ်လားတဏှာဘယ်မှာဂိမ်းလဲဝေဒနာထဲမှာဂိမ်းတယ်ဒါပရိသတ်သဘောပေါ့အတူဆုံးလေးဘုန်းကြီးတို့ကနော်ပူလုံးလုံးဟာလားခပ်ပြန်ပြန်ချုံးနေတယ်မန္တရာချဲ့တဲ့တဏှာဒီဘယ်မှာအောင်းလဲဝေဒနာမှာအောင်းအဲ့တော့ဒါကြောင့်မင်းကမေးတယ်မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီတဏှာကိုချုပ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဝေဒနာရှုဖို့ဟုတ်
Dukha virana dukha dondatabha. Dukha virana kazayara shima. Any dukha virana phobhyam bhyasilu shiyin dukha yali melo shu. Nalela. Dukha virana phobhyam bhyasire shima bhabhyamana dukha bhyame. Yigli dekweta bhiro isha nireshi pangwe kweta yin bhabhyam. Dukha vemola. No? Dukkha sura dege dukkha ase mahu vipri nama dukkha paupyam jesi yedu lebe dukkha dukkha virena thala dodatapa dukkha virena khansani yare shema miya sura ne dure lo shu bane dure miya sura su dwarunga lebe nare no Suni se kala, mia wendwa role nare, wena solo yeni role be nare. Siri bari te bido sueto dole be nare. Don jello, babiele, sule na, yali nena, sueto le na. Doka wari nanga lebe, di demere, piesele nare, dizele nare, piesele na. Doka wari nanga. Pietaya, didaya, pietaya, don't go to the Bimahomago. Doka with an anga, Piese Chandare, Pietoma, Doka Yak, Little Mola. And a shunigo, Yasa Viaga, da Bilak. Doka with an adoka, da daba, Doka with an ango, Doka, meow shoot. Doka with an adana, da daba, Doka with an ango, Doka, dang shoot. Ubeka virena soyena anisa dondatapa anisa miyangshu. Ubeka virena go pa miyangshu me. Tukara dukha ne dukha alema nini da sura dukha shuara keda anisa pan shuma. Ubeka virena ga chau. Virena shukwe dongu go miyasa vyaga dajame a hobi laita vyada anda oji. Nema wendevu lengurema. The Yamega say, Sibira, Nibira, Wirina Nubadana, Lode. Eh, Wirina Nubadana, Wibadana, Yanse, Bade, Dabira. Menyan, Punyandi, Wendwara, the Yamen, Wirina Nubadana, Soma, Dodavan, Piedevia. Abiadale? Dodavale, Pielele, Bi, or the Yamen, Payashi, the Yambas on the Ven, the Piedevia. The Yamason Devu, the Yamen Babibi, the Devi. The Yamdi Rago, the Yamdua do Dide, Payadi, the Janet Nashit Dong, Bluamdi. Me going up, Bayago, Salehu, Mima, good point of Yonida, Konaku, Bibi. Benaku, Mima. Konaku, me going be the Yamen, the Yam, as they left Yamshit on me, Bira. Not that man let D. Dombi said, I shall be a Buddha. I love a simple Java, they look so down. The Yame sent me a daughter, the Yabe Bianchi Dabi. Holy on a Bianco Memola. Dave, Luying, I don't know. Dave, Luying, I dave, Neva, Yibu, Lay on the Makwebo, Yiji, the Yah, Dobby, the Payale, Mayabuwa,
ငါတော့ပြန်ခြင်းပြီးတရားရှိလို့တဲ့နောက်ထပ်ခုနှစ်ခုကြံသေးတယ်အဲ့ဒါတရားမင်းကြီးကမြတ်စွာဘုရားကိုကျေးဇူးတွေတင်လွန်လို့မြေကြီးကိုလက်နဲ့ပုတ်ပြီးတော့အဘိက္ခန္တံဗန္တိအဘိက္ခန္တံဗန္တိအလုံးလျာနေသက်ဖွယ်ရာကောင်းတာတွေတရားပဲဘုရား နေကောစီတံဟာဩကောစီယမောက်ထရဲဩကောမြတ်လံပြသလိုပဲတရားအသိနော်တရားတပုတ်သေးကိုနှစ်ဘဝနာရာဒီတရားရှေးပိုင်းခုနှစ်ခုသောမေကောကိုတရားဩဘဝနဲ့နာရဲနောက်ပိုင်းမေကောခုနှစ်ခုကိုတရားအပြိုဘဝနဲ့နာရဲတရားသိတရားတပုတ်သေးကိုနှစ်ဘဝနာသွားသူနောက်ကပရိသတ်တွေမသိလဲသူမိဘကြီးတွေလည်းမသိလဲ ဖရာပဲသိအဲ့ဒါတရားကကျေးဇူးတင်ကြောင်းကောင်းကောင်းကြီးရှောက်ပြီးတော့မှောက်ထားတဲ့အိုးကိုလမ်းပြသလိုပဲလမ်းမရှောက်နေတဲ့လူကိုလက်ကင်ဆွဲဒီလမ်းဟေးလို့လမ်းညွန်လိုက်သလိုပဲတပည့်တော်လမ်းမှာရောက်ပြီဖရာအထက်ပိုင်းသဂရကံအနာကံယန္တာအထက်ပိုင်းမဲ့ဖို့တွေမလို့ရှင်တော့ဟူတော်ပြီသောတာပန်ဆိုရင်တော့ငါပြန်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့ မြတ်စွာဘုရားကိုမြေကြီးလေးပုတ်ပုတ်ပြီးတော့သူရှစ်ခိုးပြီးတော့တရားပြန်မြတ်စွာဘုရားကိုသူဘယ်လိုရှစ်ခိုးသွားသလဲเนาะပြန်ကနီးလေးမှာနမောတသဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာနမောတသဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာအဲ့ဒါတရားမင်းဘုရားကိုရှစ်ခိုးတာ နမောတသဗေကဆလည်းပရိသတ်ကြီးသိပြီမို့လားဘသူမှရေးထားတဲ့မဟုတ်တရားမင်းရေးတာသိပြီးတော့တရားအသိပြန်ဖြစ်ကျေးဇူးတင်လို့ပြန်ကနေဘုရားရှိခိုးတာဘာနဲ့ရှိခိုးလဲနမောတသနော်အရဟတောပြမနာလူသုံးဘုံသူတို့ရဲ့ပူဇော်ပဲလူတမ်းပဲမှန်သမျှတော်ကိုခံယူခြင်းငါထိုက်တော်မူပါပေထသော အရဟတောစိတ်ကွင်းရာယံနေကိုမူရာနှုတ်မူရာစိတ်မူရာတို့ဖြင့်မကောင်းမှုမသမျှတော့ကိုပြုတော်မမှုပြောတော်မမှုကြံစီတော်မမှုဓမ္မပိဋ္ဌသောအရဟတောသံသရာဆက်ရဟရဲ့အကံအကိုတေကိုချိုးဖြက်ခုတ်တင်သုတ်သင်ရှင်းလင်းတော်မူဓမ္မပိဋ္ဌသော အရဟတောအတွင်းရန်ပြန်နေကိုကျွင်းကြံမထားမဲသူကမကူညီမခေါ်ပါဘဲနဲ့ပါရမီဘုံဟုန်တကောကုန်တို့ဖြင့်ကောင်းစွာအောင်းနာမှုနိုင်တော်မူသတ္တမူရပါဝေထသောသမ္မသမ္ဗုဒ္ဓသတ္တကသမုဒ္ဒယာနိရောဓနှင့်မေဃမိသာလေးသစ္စာကိုဥစွာပံမဲ့သိမြင်နိုင်သုံးဆိုင်ပူဇေမြဝိနေကိုမသွေကုတ္တသိစေတော်မူရပါဝေထသော သမ္မသမ္ဗုဒ္ဓသာညီရငါးတံတရားမှန်ကိုဆရာမဆိုမိမိလိုလိုကိုရရင်သားလဲမပေါ့မပြမှန်ကစားထိုးတည့်ရသိမြင်တာမူတာပါပဲထသောဘဂဝတောဣတရိယဓမ္မယသတိတိကာမပယတဟုဘုံ၆ပါးနဲ့ပြည့်စုံသောမူတာပါပဲထသောဘဂဝတောကာမယူပါအယူပါဟုဘဝ၃ပါးဝေယထ၌ ပြင်းသွန်းစေတာခြင်းနည်းစေတတ်တဲ့ကာမတဏ္ဍဘဝတဏ္ဍဝိဘဝတဏ္ဍဒီကုသတဏ္ဍသုံးနံကိုထွေးအန်စွန့်ပေတော်မူတတ်ပါပဲထသောဒါသတ္တရိသသာလာဘအလဘစသည်ရှိတံလောကရန်တို့ကြောင့်ဖောင်းပြန်တုံလို့ခြင်းမရှိပဂရိတည်ကြည်သောတာတိဂုံနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသောဘုန်းတော်၆ပါးသခင်သဗ္ဗညဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်အားမေယာကျွန်ုပ်၏ မေယမကန်တရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ဆိုကြကုန်သောတို့တော်များစွာငါခန္ဓာကိုယ်သူငါသမို့ကျွန်ုပ်တို့၏နမောကောနှုတ်နှလုံးသုံးပါးပြောင်းပြော့မှန်ကိုလျှော့၍ကရမြနုလက်ဆုံးမောကရှိခိုးရခြင်းသည်နမောကာယဝစီမနောခြေလင်းအင်းစရိညောလျော့လက်ဆုံးမောရရှိခိုးရခြင်းသည် အထုဘဝတုကောင်းစွာမသွေဖြစ်ပါစေသတည်းနမောတသဗဂဝတောနဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုရှေခိုးပြီးတော့တရားမင်းနတ်ပရိသတ်ရှစ်သောမိဖုရားကြီး၄ပါးနဲ့
let dwen nwe bi ro tabare da pyan mi de no thaka penya i ma bi ba bi taja pyan yin do le ba pyan mi bo kai a la bi bi ro kan mo ko a mya we bi ro khana pi song ya ya so a shin pa ya tada ti la saga penya le bya do ta ya Anyi amya Thashi jya bhagavata Piyad vira dodi Kanya variya phe Shyapwe susang yue Yashi dhada Yashiro ma Daimaudaya Damboshi da Yashiro go Yashwapaya hi Gona Bango Ayam Yuye Prashananga Masakom Yonai Tisao Neda Swissigo Sirido A That up with you Belu Bago E Tomadaba Dama Buza Apiaviago That up with you Belu bago I, Eya chikhen, Dura se do a, Dhamma dana, Eya ahlu, Amada dana, Amya ahlu, Belu bago I, Ika mudhi, Bari nyan I, Atha abba, Pshepa se dari, Ika mudhi, Kudha Bhago Bhava Miyazwa Nandarama Yane Jaha Svebhyo Miva Dasa Jada Sveham Yoha Miham Paha Boham Vaha Siyadama Bhandoa Yaja Bhaze Amyawe Yi Jajadamya Kudho Vezu Aya Yuyue Amya Yuyue Vanda Jadhi Chanda Jadhi Phebhazeda Kudho Amya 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 Yudhamu Javagola Totally.